Warga Banjarmasin Timur berharap adanya renovasi tempat ibadah nang ada di kawasan mereka. Harapan ini disampaikan warga wayah penelaahan wan aspirasi masyarakat nang dilakukan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin baisukan Kamis 27 Februari 2025. Menanggapi permasalahan ini, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin menyatakan permintaan renovasi tempat ibadah nantinya akan dimasukkan dalam program Partai Amanat Nasional Kalimantan Selatan. Warga Banjarmasin Timur berharap adanya renovasi tempat ibadah nang ada di kawasan mereka. Harapan ini disampaikan warga wayah penelaahan wan aspirasi masyarakat nang dilakukan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya baisukan Kamis 27 Februari 2025. Menanggapi permasalahan ini, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya wayah takuni Prima TV menyatakan, permintaan renovasi tempat ibadah nantinya akan dimasukkan dalam program Partai Amanat Nasional Kalimantan Selatan karena Ketua DPW Partai Amanat Nasional Kalimantan Selatan nang jua menjabat Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin sudah jauh hari pernah menyatakan akan mendonasikan gajinya gasan tempat ibadah mulai dari masjid, musola, atau langgar. Kalau kami di Partai Amanat Nasional, Pak Muhyiddin beberapa waktu yang lalu kan ada mau berstatement masalah program bantuan terhadap renovasi masjid, musola, atau langgar. Tapi saat ini memang sudah mulai masuk usulan proposal bantuan tersebut di tim kami dan kami masih menyortir dan nantinya kalau memang sudah beliau menginstruksikan untuk mulai proses tindak lanjutnya, kami akan survei sesuai dengan permohonan-permohonan tersebut. Nah, terkait di reses tadi ada permohonan untuk pembangunan WC di musola, ulun merasa itu masih masuk kategori renovasi tempat ibadah, baik itu masjid, musola, atau langgar. Nah, mungkin itu juga masuk kena di program kami yang berharap itu bisa dibantu apabila nanti di pemerintah kota pun nanti itu program itu bisa dibantu, kadada salahnya. Kalau memang dua ya dua, bebanyak kada apa-apa. Karena kami pun nanti bantuannya masih belum ada kepastian berapa itu dibantu, apakah dibantu sepenuhnya untuk membangun, apakah diberi bantuan dana sebesar berapa, itu nanti keputusan dari tim analisanya. Hari Wijaya menyatakan proposal bantuan gasan tempat ibadah ini nantinya akan disurvei terlebih dahulu untuk menentukan bantuan yang akan diberikan. Pemerintah kota pun diharapkan turut pula memberikan bantuan gasan renovasi rumah ibadah ini agar nantinya rumah ibadah ini menjadi nyaman.